A nomuni vosa na Kalou sa cina ki na yavai keimami, rarama ki na neimami sala. Sega tale ni dua na kena isosomi e vuravura. Nomuni vosa ni Kalou e bula, e tudei, e tawamudu. Keimami bula kina ni sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. Sa bula ga ena vosa kece ga e lako mai na gusumuni. Keimami na tamata, keimami gadreva me keimami rogoca na domomuni na Kalou, ni oni vosa vei keimami, baleta keimami na bula kina. Gauna bibi vei keimami ena lotu ni vula vou oqo, ni vosa, ni vosa saka mai vei keimami, ni vunauci keimami, ni vakavulici keimami ena siga levu edaidai. Keimami sa qai masu ena yaca i Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. Veidilo mo vakavoui ka lesu tale vei Jisu. Ulutaga levu, noda veivakalotutaki ena macawa vica eda na curuma tiko kina na macawa ni veivakalotutaki oqo. Veidilo, veidilo mo vakavoui ka lesu tale vei Jisu Karisito. Sa tekivu yavavala na vuravura. Tekivu veisau vakalevu sara ko Viti. Sa vakilai ni sa lailai na valeniveivesu. I liu dau oso i Natabua oqo, kau i Korovou. Eso sa vakau vaya. Qo sa sega ni rawa. Qai tukutuku yani o ratou i Natabua oqo. Sa tukuna o ratou mai kea, qo mada ga sa sivia tu na iwiliwili sa tu qo. Sa sega ni rawa, sa sivia sara ga. Na curu i valeniveivesu. Sivia. Saint Giles. Tu lako sivia na cici tiko mai na siga Lotulevu au rai tiko sa oso. I liu, dau nodra valenibula tu ira na qase. O ira na qase, koya sa dau yalowai mai. Koya ga era qai dau curu i kea. Lai qaravi tu i kea. Na gauna oqo sa sega. Sa nodra valenibula sara ga o ira na gone vata oqo. Sa tiko mai kea. Qai sa lailai na valenibula, sa levu na itabagone era sa tu i kea. O cei? Kai Viti. Ke sa kai Viti, lotu vaKarisito. Bini tiko mai kea. Ni na ivavakoso e Namoli, sa gauna vinaka meda sa dikevi keda tale mada se sa donu tiko na ilakolako. E vinaka tiko na veika e qaravi tiko mai vale, baleta eda rogoca na lesoni oqo. Kemuni na qase ni vakavulici ira na luvemudou na ka. Na cava au na via wasea tiko nikua? Na ka me tukuni vei ira na luveda me rawa ni yaco kina na bula. Ke sa sega, o ira na ilawalawa era tiko oqo, sa vinaka cake o keda sa tiko oqo. Koya oqo sa na qai, sa via tara valeniveivesu vakalevu na matanitu me levu, levu tale. Saint Giles me na toso tale ena vica na yabaki mai oqo. Ke sa sega ni mua donu na ilakolako, koya na yavu na via vunau kina nikua. Me saga o Vidilo me vakasukai koya lesu tale mai. Me saga na vanua oqo, me saga na loma ni koro, me rawa ni vakasukai lesu tale mada mai. Na qaravi Kalou duadua ga. Qaravi Kalou. Na ivola ni Vakarua sa mai vakaruataki tiko ga kina na ka e a tukuni tiko mai ena Vakatekivu, na kena lako tiko mai na Vunau ni Soro, tu na va na ivola. Sa mai vakaruataki tiko ga kina na ivunau me tukuni lesu tale vei ira na Isireli. Baleta me ra qaqarauni ena vanua era sa mai na tiko kina. De sa na gole tani na yalodra, era sa na qarava na veivakatakarakara eso, sa na biu na Kalou. Na irairai ni valenilotu oqo e Namoli nikua e tukuna mai ni sa qaravi tiko vakalevu e Namoli na ivakatakarakara ka sa sega na Kalou. Rai wavoki mada, raica na valenilotu. Raica na valenilotu. Dua e tukuna vei au, talatala, sa mamuji na valenilotu levu ya, e? E cava? E dau lala tu ga. Baleta era raica sarava tiko na live stream. Live stream e lako tiko qori. Era sarava tiko mai kina. Sa ririkotaki tiko o Mosese, de ra sa na toso tiko na Isireli, qai sa na lai yaco me ra sa na qarava na veivakatakarakara eso. Qai tukuna tiko o koya, mo ni sa na lai bulia tagane kei na yalewa me sa matakau, me ra sa qarava. Me ra sa qarava na veika e vuka tu e maliwa lala, me ra sa na bulia. Ka e vakatabana vuka e macawa. De ni na bulia eso na ika mai waitui, ni raica mo ni sa na bulia me sa nomuni Kalou. Mo ni raica ki lomalagi, mo ni sa raica na vula, na kalokalo kei na matanisiga, kei na veivavakoso mai lomalagi, ni sa na bulia me sa na nomuni Kalou. Na gauna oqo na ivakatakarakara levu sa tu oqo, sa cuva tiko kina na tamata, dua mobile. Oqo na ivakatakarakara levu. So era sa kaya sa kua ni lai lotu, sa sara sara ga ena mobile. E sega ni dina ya. E sega ni dodonu ya. E vakasama lasu, veivakacalai. Keda meda lako mai i ke. Dua tale. Na ivakatakarakara sa tiko qori na TV. The biggest hell in our homes. Biggest hell. Koya na TV tiko ya. Qarauna sara vinaka. E yaloyalo vinaka sara tu ga, lai lako tu mai na yalo veidomoni. Sarava toka o ira na luveda. Vei every movies, every movies. Tiko kina na ka oya. Qito mada ga. Tiko kina. Yaloyalo ni qito. Mo ni qai raica na ka sa tu qo ena noda Viti. Sa tu sara ga e loma ni vale. Sa sega tale qai tiko e mata ni vale. Sa tiko sara ga e loma ni vale. Sa curuma noda matasawa ni veikorokoro. Cava eda na cakava ke sa vaka tu qo? Ena gauna qo sa veisau na noda Viti mai na 10 na yabaki sa oti me yacova qo. Vakacava na 5 na yabaki e toka e liu qo? 2030, da kaya mada me sa yacova ena 2030. Ni sa na raica, ni na rogoca, ni na qai vakadinadinataka na ka e tukuna na italatala nikua qo. Sa dina. Na ka e tukuna tiko mai o talatala Koroi sa tiko qo. Sa basika sara tu ga qo. Na veiwekani, sa tubu tiko qo e dua na kawa tamata sa sega ni kila na Kalou. Sa tekivu sara ga vei ira na tubutubu tama, marama, tina, era sa sega ni kila na Kalou. Ena lesoni nikua, sa tukuna tiko vei ira, raica, o kemuni, o ni na qai vuku ga, o ni na qai yalomatua ga, ke o ni muria ni vakabauta na ivunau sa soli vei kemuni. O ni na qai vuku ga, o ni na qai yalomatua ga, ni ko ni muria na ivakasala, na ivunau sa biu vei kemuni qo. Na gauna o ni sa na vakabauta muria kina, ka ena qai cakava na Kalou qo. Ena qai lavelaveti kemuni mo ni rogo ena veimatanitu lelevu kece ga, era na qai kaya, vaqoroqoroi kemudou. Sa dua na matanitu qo e tiko voleka vata kei ira na Kalou, era masuta ga nodra Kalou sa rogoci ira. Dua ya. Kena karua, era sa vuku, era sa yalomatua na lewe ni matanitu qo, baleta nodra Kalou sa solia vei ira na vuku kei na yalomatua. Na vuku kei na yalomatua e sega ni tu vua na tamata, e sega ni vakavulica rawa o qasenivuli. Na rua na vosa qo e nona na Kalou. Wisdom and understanding. Ya e nona na Kalou. It's not ours. Sega ni rawa. Sega ni rawa ni na rawata e dua na tamata e nona tiko e vuravura qo. Ena veika e vulica, veika e raica, e nona na Kalou. Ni sa yali na vuku, kena veibasai na sesewa. Sa yali na vuku, kena veibasai na sesewa. Sa yali na vuku, na vakatulewa sa na yatayata. Sa na yavalati na vakatulewa mai vale, ena vanua, mataqali, tokatoka, koronivuli, vanua, na matanitu. Sa na yavavala na kena lewa ni sa yali na vuku. O Roma, e vosa volavola kina o Paula vei ira kai Roma na kena wase 1. Era sa kaya ni ra sa vuku, ia era sa lialia. Raica mada. Matanitu o Roma ni vosa tiko kina o Paula vei ira, nodra kaya ni ra sa vuku, qai tukuna o Paula era sa lialia. Baleta na gauna ya sa lako tu kina na vakawati vakatagane tagane, yalewa yalewa. A lako tiko na gauna ya. Ko na vakatakarakara oqo sa tu tale tu ga na gauna ya mai Roma. Sa vosa kina o Paula, era nanuma tu o ira ni ra sa vuku, ia era sa lialia. Na moli, me kua ni vaka oya na ka e raici keda tiko mai kina na Kalou. Meda nanuma tu ga ni da vuku, ia eda sa lialia mai noda vakatulewa kei na noda ivalavala. Sa na draka cece mai na toso. Ni sa yali na vuku, sa na tubu ga na sesewa. Vakatulewa, sesewa. Ka kece ga sa na sesewa. Na sesewa kena vosavosa ga na lialia. Na lialia. Na wekaqu, nuitaka ni sa na sega ni dua na sesewa e basika mai. Kena ikarua, na yalomatua e dodonu me nodra, kena isosomi, kena veibasai oqo na yalowai. Sa na yalowai mai na tamata. Sa sega ni o Saint Giles. Na cava? Yalowai. Yalowai. Yalowai sa tu qo. E vunauci tiko na ca ni kana tavako. Ia o ira kece na kana tavako oqo, kenisa. Era qai lai volia tale mai, kenisa. Sa yalowai na tamata. Sa yalowai. Ia nanuma tiko o ira na itabagone qo, sega, okay, se keimami vuku, keimami yalomatua. Sega. Sega. Sa yalowai na tamata. Sa sesewa mai na tamata. Au rogo tale tiko ga ni sa tukuni me sa kua na soli na vula o Okotova, Noveba, Diseba, me sa kua na soli. Lotu kei na vanua. E a dua na lewa yalowai. Ke rogo na bose vakoro, yalowai. Vakasama ni tamata sesewa. Na soli, caka tiko na lotu qo, baleta ni o kila ni lomani iko na Kalou, solia tu vei iko na bula. Ya na vuna o mai soli tiko kina ke. Sega ni mai soli vanua. Ke lewa ni vanua, ia biuta na vanua. Sega ni lako mai na loma ni lotu, sega. Kua ni cavuti lotu, tabu ka ka. Ia na sesewa ni tamata, kei na lecaika, kei na lialia. Na nona, na vanua e dodonu me cava kina, sa sega ni cava kina tamata, sa sasaga sara ki liu. Vakarerevaki, vakadomobula. Emeni mada i kea. Vunau katakata. Vunau katakata. Tukuna vei koya tiko, vunau katakata e lako tiko mai qo. Vakadodonutaki na veve. Vakadodonutaki na veve. Sa sega ni rawa ni da vakabekabea tiko. So na ka sesewa, lecaika, lialia. Meda vakauta mai, meda vakabulabulataka me vinaka kina noda tiko. Sega. E kauta ga mai vei keda na rusa kei na leqa, na mate kei na rarawa, na tagi kei na vutugu. Ni sa mudu ga na soli, sa na muduka tale ga na Kalou na cagi vei keda. Da mai soli tiko vua na Kalou, ko e lewa na cagi, me sa na muduka mai na cagi, qai cava? Ni na bula i vei na vakatulewa tiko qo? Ni na bula i vei o koya e vakauta mai na vakasama ya? Vakasama lialia sesewa. Raica mada na ka sa tu qo. Na vosa doudou ni tamata. Me sa sega ni kila nona iyalayala, sa saga mai na lotu. Kua ni kurabui ena dua na gauna sa na tukuna na moli me sa kua na lotu i ke. Kua ni kurabui. Sa bera mai, koya qai tiko qo, sa liu tiko ya. Talatala, sa kua na masumasu ena veimataka. Sa kua na lotu. Sa na vakarau sogo na noda valenilotu. Sa kua na soqosoqo ni marama, kua na soqosoqo ni turaga, kua na veisoqosoqo kece, kua na matasiga. Cegu na lotu vaka base se cava tale, cegu mada. Da kua tu ni lotu me yacova na siga ni sucu kei na tawase ni yabaki. Cava na yaco? Ni rawa ni taura na ka ena cakava na Kalou, keda sa sega ni lotu. Cava na yaco ena vanua oqo? Sa bera ni biu vakalawa, sa bera ni dua e lave cake mai, sa ra tukuna oti tu mai, talatala, waste time na ka o cakava tiko qori. They are not here. Sega ni tiko ke. Caka na masumasu ni sega ni tiko. Ni tukuna mai vei talatala, talatala, sega tale ni o ni qai biuta vakabose. O ni sa vakaraitaka ga mai. Qase, tuirara, dauvunau, dau caka masumasu, siga dina, vakailesilesi, ni sa kaya mai, o, waste time na masumasu qori. Keimami sega ni vinakata. Ya na ka o ni vakaraitaka tiko, loma vale tu ga, tukuni kemuni tiko vua na Kalou. Ena veigauna e qiri kina na lali, e tukuni kemuni na vale lotu qo vua na Kalou. Na vanua, na vuvale, e tukuna tiko na vale lotu qo. O, waste time. Sega ni dua na betena. Cegu na masumasu. Keimami sa sega ni via lakova. Cegu na lotu ni tini, keimami sa sega ni via lakova. Cegu na matasiga na veika kece. Ni rogoca, ni rogoca. Me rogoca na daliga vua e dua na moli. Kemuni o ni sa sini via qarava na Kalou, kemuni sa sini tiko i ke. Ni kua ni nanuma ni o ni via qarava, o ni sa via tukuna tiko mai. Talatala, sini dua na betena vei keimami na ka qori. Rauti keimami na lisi. Rauti keimami neimami tiko. Rauti keimami na moli. Ia qarauna vakavinaka. Na Kalou e wiliki keda vakavinaka. E kila tu na yaloda yadudua. Na lomada e kila o koya. E kila na Kalou oqo. O koya tale ga na veisaumi vakadodonu vei keda. Sega ni da vunitaki keda rawa ena mata ni Kalou. Sa tukuna tiko o Mosese, ei, kemudou dou qarauna. De sa na lai yali e matamudou na irairai ni Kalou oqo. Dou sa na raica na veika ni vuravura oqo. Dou sa goleva, mo dou sa qarava, dou sa cuva kina. Kemuni na veiwekani, na sesewa kei na yalowai sa sivia. E sini rawa ni da rawata tale mai o rau oqo, ke sa yali na vuku kei na yalomatua, e sini rawa ni rawata tale mai na dua na ka tiko oqo. Matanitu kei na vanua, e rau na sini solia vei kemuni ya. Ke sa yali na vuku kei na yalomatua. Na rerevaki Jiova sa vu ni vuku, Jope 28:28. Kena ibalebale, koya ga e rerevaki Jiova, ena soli vua na vuku. Na wekaqu, sini dua na vanua rawa ni vakaisosomitaka mai kina oqo. Na vuku kei na yalomatua e nona na Kalou. Sa yaco me qara, me tukuna tiko o Mosese, ni qarauna de o ni na lai veicoqacoqa vata kei na Kalou. Na moli, na irairai ni valenilotu oqo e rairai ni veicoqacoqa kei na Kalou. Qiri na lali, tamata sa sini via lako mai. Sa sini via lako mai. Qo na veicoqacoqa kei na Kalou e yaco tiko na gauna oqo. Ke o ni sini kila, mo ni kila nikua. Ni tukuna yani ni da sa veicoqacoqa tiko kei na Kalou. Ta, na, cauravou, goneyalewa, ira na gone. Era sa tu ga, era sa sini via qarava na Kalou. Baleta ni sa veicoqacoqa na yalona. Rebellious heart. Sa tu vei ira ena gauna oqo. Me rogoca na moli, me rogoca vei Dilo, sa vakarau dola na veivakalotutaki. Me tara mada, me kila ni bula tiko na Kalou, na Kalou o koya e dodonu me qaravi. Ena siga nikua, e dodonu me da mai qaravi koya. Na Kalou, na Kalou. Qai tukuna o Mosese, vakayatotaka na Kalou oqo. Ni ra sa vakayatoto tu mai o ira mai vanua tani, o ira matanitu tani. Na nodra Kalou, matanitu oqo, nodra Kalou e voleka vei ira. E voleka vei ira ka dau sauma na nodra masu. Kena ikarua, nona ilesilesi kei na nona lewa. E dua tani mai na veimatanitu kece ga i vuravura oqo. Na nona constitution o koya. Constitution e biuta na Kalou, e dua tani duadua. E na ka e tukuna tiko o Mosese vei ira. E tu vua na Kalou oqo, isa. Vei Dilo, ni qarava na Kalou. Ni qarava na Kalou. Vinaka vakalevu. Lululu vei koya e yasamu. Vakavinavinaka ni au kila tiko ni o iko sa qarava tiko na Kalou. Vinaka vakalevu. Lululu vei koya e yasamu. Lululu. Da qarava na Kalou. Qarava tiko na Kalou. Ena kena imatai, Kalou oqo e voleka, Kalou oqo e dau rogo masu. Sa dua na ka kamikamica na qarava na Kalou. Ka talei, sa dua na ka, e sega tale ni dua na ka e uasivi kei na noda qarava vakaidina na Kalou oqo. Sa ka kece ga e vakarautaka vei keda, eda sautu, eda marau, eda reki, eda bulabula vinaka, eda kaukauwa, eda qaqa, ni da sa qarava na Kalou levu o Jiova. Eda kalougata ni da qarava. Kena ikarua, qarauni kemudou mai na veivakatakarakara sa vakarautaka oqo vuravura. Ni qarauni kemuni. Tukuna tiko o Mosese vei ira, ni qarauni kemuni na ivakatakarakara. Sa bini sara ga oqo na ivakatakarakara. Kemudou qai voleka tu na siti oqo, na vakatakarakara e vakaraitaka mai o koya. Sa sivia sara ga. Ni qai qarauna. De na vakatakarakara qai tukuna o koya, oqo na ka e cakava vei kemuni na ivakatakarakara. O ni na lai guilecava kina na Kalou. Baleta ni sa na lau i matamuni na veika kece oqo. Sa yali na nomuni a raica na Kalou kei na ka e cakava vei kemuni. Na wai e vakadrodroya mai. Na Wasa Damudamu e tawase me da taubale kina. E luvu na mataivalu nei Fero. Na ka o ni raica ya. De o ni sa na lai raica na ivakatakarakara. Na ulu ni tui, na dola, kei na sede, kei na marau ni vuravura oqo. Ni sa guilecava na Kalou oqo. Isa, au kerekere vei Dilo, na vanua qaqa oqo me kua ni biuta na Kalou. Kua ni gole tani na matana mai vua na Kalou. Ni qarava na Kalou. Sa kauwai o Mosese. Baleta o Mosese sa tukuna tiko o koya, o yau na sini lako vata kei kemuni i taiya. O yau sa na tiko mai ke. Sa tukuna tiko o koya na lesoni lako tiko oqo. Au sa na sega ni lako vata kei kemuni, o kemuni ga o ni sa na lako. Ni qai qarauna ni o ni yaco yani kea, qai tu mai kea na veivakatorocaketaki, na veika lelevu. Ni sa na lai guilecava na ka o ni raica vua na Kalou. Ni sa qai raica tiko na ka sa tu e matamuni. Ni sa lai dodomo kina. Dua, ni sa guilecava na Kalou. Kena ikarua, ni lako tani, na yalomuni sa na lako tani mai vua. Na yalomuni sa lako tani mai vua. Veidilo, na noda sa segasega ni lotu, sa tukuna mai ni yaloda sa lako tani vua na Kalou. Emeni mada kea. Sega ni o cakitaka. Sa sega ni o mai qarava na Kalou ena noda soqoni tiko keda oqo. Na yaloda sa lako tani vua, sa dua tale na vanua e tiko kina na yaloda. Ena gauna sara ga oqo, ni kalougata na mai lotu ena siga levu nikua. Baleta na yalomuni o ni tukuna, na yaloqu e tiko vua na Kalou, au vinakata mai vua meu vakacegu, meu marau, e tiko vua na Kalou ena siga levu edaidai. Kua ni ko cuva ena ivakatakarakara. Kua. Kua sara ga. Na cuva, cuva ga vua na Kalou. Kua tale ni dua mo cuva kina. Ena kena ikarua, kena ikatolu. Tukuna o Mosese, vakatawa vakavinaka na yalomu. Vosa Vakaibalebale 4:23, vakatawa vakavinaka na yalomu ni sa taka mai kina na ivurevure ni bula. Na ivurevure ni bula e taka mai ke, qo, qo. Sega ni ke, sega i ke. Kana vakavinaka, qo. Vuli, o ira na gone, tawa qo. Ia o koya na tawa ni yalo qo, ena vosa ga ni Kalou. Vakatawa vakavinaka na yalomu. Qo, kena ibalebale, ciciva, lakova, vakasaqara, kania, mama, na vosa ni Kalou. Baleta me rawa ni da bula kina. Vakatawa vakavinaka tiko na yalomu. Macawa oqo, e macawa vica ni veivakatawai na yaloda ena vosa ni Kalou. Rogoca, lakova, ciciva, dau vulica, vakabauta, vakatawa na vosa ni Kalou. Dua tale na ka e tataunaka o Mosese, vakabauta, muria na ka kece ga sa tukuni tu ena ivunau. Vosa ni Kalou. Vakabauta, muria. Kemuni na ivavakoso, au tataunaka nikua, ni vakabauta na ka e tukuna na Turaga. Ni vakabauta mada. Ni bulataka. Ni cakacakataka. Me laurai vei keda. Na vakabauta e sega ni ka e tu ga e lomada. Na vakabauta na ka e laurai. It's not a possession. It's an act. Me ra raica mai na tamata ni da sa vakabauti Karisito keda. Noda vosa, noda itovo, noda veimaliwai, noda veiqaravi, sa laurai kina, oi, e dina, o koya oqo e vakabauti Jisu dina, nona ivakarau, nona vuvale, na ka kece ga, sa rui totoka, sa rui talei, baleta e rogoca o koya na vosa ni Kalou, vakabauta, rogoca. Qai tukuna o Mosese, kila ni o ni sa na vakabauta, ni muria, o ni na qai tamata vuku, ni na qai tamata yalomatua. Na vuku kei na yalomatua e toka ga ena noda vakabauta na Kalou, vakabauta na nona vosa, qai muria, cakava. Qai tukuna na iVolatabu, dou na qai vuku, dou na yalomatua. Na ka e vakasaqara tiko oqo o Viti, ka e vakasaqara tiko baleta ira na gone oqo, me ra vuku, me ra yalomatua, me ra rawa ni vakatulewa kina vakavinaka ena veivakatulewa kece ga era cakava, me donu ena nona iserau na Kalou na vakatulewa oqo, me rawati na vuku kei na yalomatua, ia me ra vakabauta, muria na lewa ni Kalou. Kena iotioti, tataunaki tale ga na lesoni oqo, me da sa rerevaki koya na Kalou. Isa, ni yalovinaka. Na tamata rerevaka na Kalou ena sega ni cakava na ivalavala ca o koya. Sega vakadua. Sega ni dau cakava na ivalavala ca e dua na tamata e rerevaka na Kalou. Baleta o iko sa na raica tiko na Kalou ni raici iko mai. Sa na rere tiko ni cakava na ivalavala ca, o cavuta eso na vosa kaukauwa, vosa ca, sa na sega ni vinakata ya. Au nuitaka vei keda kece ena siga levu edaidai, me da rerevaka na Kalou. Sa tukuna ga na Kalou oqo, da vakamuria. Sa tukuna ga na Kalou me da lotu, da lotu. Sa tukuna ga na Kalou me da vakabauti koya, da vakabauta. Me da maroroya na noda itovo ni veiwekani vata kei na Turaga, me da rerevaki koya tiko kina na Kalou ena veigauna kece ga. Isa, na vanua vakaturaga o Vidilo, ni yalovinaka. E vakatara tale mada na Kalou me cakacaka ena noda bula, me kauta mai vei keda na vuku kei na yalomatua. Era na qai kaya na tamata kece ga, na veiyavusa kece ga oqo, vakavolivoliti keitou, sa rauta, dina, sa duatani ga o Vidilo, na vuku, na yalomatua e tiko mai kea, kei na lewa vinaka, lewa dodonu sa tu kina, baleta na cava? Ni da sa qarava na Kalou. Kemuni saka na Kalou, vinaka vakalevu na itukutuku ena siga levu nikua. Rokovi o ni dokai kina na Tama i keimami. Masu ni qai vakalougatataka na vanua oqo. Me savu mai, drodro mai ena itikotiko vakaturaga na mana kei na sau vakalou. Tarai iratou na veimataqali, tarai ira na veitokatoka, ni ra sa rerevaki kemuni ka vakabauti kemuni. Me yaco na vuku, na yalomatua me nodra isolisoli ena vakatulewa kei na veika kece ga e tuvalaki ena loma ni koro oqo, ena vakadinadinataki ni sa tu vei ira na vuku kei na yalomatua. Sa masu tale ga ena siga nikua. Yaca ni Kalou na Tamana kei na Luvena na Yalo Tabu. Ni yalovinaka. Ni vakatara me sa dolavi yani na veivakalotutaki ena loma ni vanua oqo kei na ituvatuva sa tuvai. Ni ra na tiko kina na veimataqali, na veitokatoka, o ira kece na veiyasana kei na ituvatuva ni na veivakarautaki kina na neimami Kalou. Sa dolava edaidai, ni dolava vei keimami na Kalou. Ni serauni keimami kina, ni vakalougatataka na kena draki. Ni tara na veiyalo me ra lesu vei kemuni. Ra vakabulai o ira na tauvimate. Masu vei kemuni Jiova ena yaca i Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Na veivakalotutaki tale ga oqo, kevaka e so vei kemuni oqo e vakamau tu vakamatanitu, sega ni vakalotu, lako mai, tukuna mai na yacamudrau, drau lako yani, lai caka tale ga na vakamau ena loma ni gauna ni veivakalotutaki ya. Bera ga na vunau, caka rawa na vakamau. Kedrau vakamau tu vakamatanitu, sega tu ni vakalotu, sa kena gauna sara ga oqo. Ke so na gone tu i keri se bera tu ni papitaiso, kau mai, caka tale ga na papitaiso ena vanua ga ni veivakalotutaki. Sa donu. A lako kece sara tiko ga yani oqo. Sa samaki, sa lako tiko yani. O nuitaka ni sa na matata ya. Bale, loma ni mataqali o Vidilo kei na kena veivuvale. Sa rawa ni lai caka, kevaka e so vakamau tu vakamatanitu, a rawa ni vakalotu sara ga. Tolu se va, au sa cakava oti na mataqali tuvatuva oqo, 13 na vuvale. Dua ga na gauna ni lotu ni vei. E 13. Kena wiliwili cecere. E levu e vakamau tu vakamatanitu, era wele tu, e sega sara tu ga ni vakamau tu vakalotu. Ia sa kena gauna vinaka oqo. Kemudou na qase dou raici ira mai, me ra sa rawa ni qaravi. Kei na so na gone sega tu ni papitaiso, sa kau yani kea. Eda na sega ni tarogi ke sega na itutu. Ei, na lako yani lomalagi qai tukuna mai na Kalou, e sega itutu italatala na papitaiso ya, se na vakamau ya, e sega, e sega ni tarogi. Ke o madua tale ga, au rawa ni noqu itavi tale na itutu vei iko. Me caka ga na cakacaka oqo e dodonu me caka me vakasavasavataki. Sa donu. Sa donu. Ia, da lako ga mai. Kua tale ni dua e rere iko. Se rere, da lai cakava me da vakasavasavataki na noda bula vakavuvale kei ira na gone. Sa na qaravi na noda sakaramede ena sigalevu nikua.